Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. E paz y e bendicion di Dios reina riba bo bida y cu bo cas, bo hogar, caminda bo ta, bo bida ta liber di tur influencia dje maligno cu ta trata di destrui e ser humano, e creacion precioso di Dios. Bon bini na e programa aki un bia mas, ta nos kinan cu otro programa pa bo, nos ta sigui cu e estudio evangelionan. Nos ta yegando final, nos ta na San Mateo 26, 47, awe nos ta wak e aresto di Jesus, Jesus ta wordo aresta. Nos ta ban toka un palabra, ah, toka un palabra, nos ta ban toka un alabansa y despues nos ta bin den e palabra di Dios ku bo. Tambe nos ta wak kon e ser humano a aresta e Yu di Dios. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Nos ta siña stima Dios e momento ku nos entregá nos kurason na dje. Promé ku nos a entregá nos kurason na Señor, nos ta kier sa ku nos stima Dios. Nos ta stima un ilushon, un imágen ku nos ta tin di loke pa nos tabata Dios. Pasobra si bo stima Dios, bo no ta biba un bida di piká. E momento ku nos entregá nos kurason na Señor, E ta bota e fe den nos. Anto ora nos apseptá, entregá, kere, E ta esun ku despues tambe ta drama Su amor den nos, pa E i pa nos próhimo. Dios sigui benshoná bo rikamente. Laga nos ban rápidamente den e Palabra di Señor. Nos ta na Mateo 26 i nos ta kuminsá na versíkulo 47. Kaminda nos ta wak e aresto di Hesus. Ban hasi un orashon primeramente. Pidi Dios su yansa e momento aki. Dios, mi yama bo danki, Señor, ku un bia mas nos por ta den e programa aki, nos por drenta kasnan, kurasonnan, Señor, ku bo palabra, Dios. Bo palabra ta bibu i efikas ora wòrdu prediká manera e ta. Bo konosé kada un ku ta den sintonia e momento aki, kada un ku lo skucha e mensahe aki. Mi ta pidi bo, Dios, pa bo trata ku kada un, pa bo toka, pa bo kebrantá, pa bo kibra, Señor, kada un ku ta skuchando, Dios mio. Bo bendishoná kada kas, kada hogar, bo destruí obra di skuridat ku ta ataká e ser humano den desepshon, den depreshon, den Tantu kos, Dios mio. Mi ta roga bo den nomber di Jesus pa bo palabra yega na e kurasonnan, sana kurasonnan, sana fisikamente, animikamente i spiritualmente kada bida ku ta den sintonia, Dios mio, i pas yega na kada kurason ku ta skuchando. Den nomber di Jesus mi ta pidi bo e gloria i honra semper ta pa bo so, Señor. Amen. Sí, e aresto di Jesus den tur e kuater evangelionan ta deskribí esaki, kon e ser humano, kon e hudiunan a arestá nan propio Dios. Si ta awendia, lo tin un religion tambe ku sigur lo arestá Jesus, ku ta e Testigu di Jehovanan, pasobra nan ta kere ku Jesus ta Dios. P'esei nan a arestá i krusifiká Hesus, pasobra e ta pretendé di ta Dios, pero nos ku ta kere sa ku e tabata Dios tambe. Ban lesa den Mateo 26, 47. I miéntras ku e tabata papia ainda, ata, Hudas, un di e diesdosnan, a bin, i huntu kuné un multitut grandi ku spada i klòp, mandá dor di e saserdotenan prinsipal i e ansianonan di e pueblo. Hudas. E nòmber di Hudas for di e tempu ei a haña un konotashon negativo. Bo bisa papia di Hudas, bo ta kimen traidor, falsu. Pasobra Hudas ta un di e diesdos apòstelnan. Hesus a tin hopi disipel, mas ku 70. Di nan el a skohe 12. Di e 12 e tin tres ku ta mas serka. Hudas ta den e diesdosnan serka di Hesus, serka di Dios. Humanamente, anto tòg el a skohe pa traishoná su Kristu. I te dia djawe den iglesianan, den ministerionan, semper bai bo ta haña un Hudas. E a bai pa entregá Hesus pa plaka. I si abo skuchando awenochi no kambia, si bo ta un Hudas arepentí, pa no pasa meskos ku bo ku a pasa ku Hudas. 48. Awor esun ku tabata traishon'é a duna nan un señal bisando, Esun ku mi duna un sunchi, esei t'e. Amen. Esun ku mi duna un sunchi. Na Oriente nan tin e kustumber ei di kuminda otro ku un sunchi, ta un kos normal. Akinan pa nos ta masha straño e sunchimentu aki. Anto pió ainda si bo ta sunchi hende di mesun sekso. Nos antiyano no kustuma ku esei. Hulandesnan si ta duna bo tres bia, nan ta kara bo kara mua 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 tres bia, nan tin e kustumber ei. Ya, straño si eso. Nos ta supos ta mas emoshonal ku hulandesnan. Nos ta bisa ku hulandesnan mas seku ku nos, pero nan ta un tiki mas kariñoso den e parti ei. Keshon, den Oriente den e tempunan ei, te ainda bo ta mir'é, Nan tin e kustumber ei, amen, di rekonosé otro, di kuminda otro ku un sunchi. Anto Hudas a duna e señal, kumind'é bo, e sunchimentu ta mostrando konfiansa, amistat, amor. Anto ku un sunchi el a entregá e Mesías, esun ku a yam'é, ku a, komo ta bisa, invester, invertí den dje pa hasi un apòstel. Ku un sunchi el a bisa nan, Esei ta e señal, esun ku mi sunchi, esei ta e lider. Ku e mesora. 49. I mesora el a bai serka Hesus i a bisa, Saludo, Rabí! I el a dun'é un sunchi. Amén. Falsu. Kumind'é Maestro. Lo yama Maestro. Nicodemo a bin serka Hesus den Juan capítulo 3, yam'é Maestro. I Hesus a bis'é, Solamente un ta bon, un ta Maestro, ta Dios. Nicodemo ta rekonosé komo Dios. Akinan Judas ta rekonosé, pero traishon'é i a dun'é un sunchi. I ki Hesus ta bis'é? Amigu, hasi loke bo a bin pa hasi. Amén. Na spañó ta bisa, bo a kaba einan? El a kaba? Sí. No, e tin mas sí. Ora einan a bin i a tira man riba Hesus i a gar'é. Na spañó ta bisa, Jesús le dijo, Amigo, a ke vienes? Amén. El a yam'é amigo. So nos konsepto di amistad, di amigo, tantu den mundu komo den iglesia ta, tanten nos ta bon ku otro. E momento ku bai un clash, un diferensha di opinion ku un hende ku bo stima, ku supuestamente ta bo amigu, hopi hende ta bira lomba bai en bes di mira esei komo oportunidat pa konosé otro mihó, oportunidat pa krese. Pero Hesus no. Kon un famia aki na Boneiru i rònt parti di mundu ta dividí pa motibu di diferensha di opinion ta tin un tempu den famia, den polítika, ale kos no ta di Dios. Hesus tabata sa di Hudas, pero tòg ta mi amigu, el a konsider'é komo un amigu. E di, Amigu, a ke vienes? Ke bin hasi? Anto e ora nan a aserká i nan a kue Hesus. Versíkulo 51. I mira, un di esnan ku tabata huntu ku Hesus a ekstendé su man i a saka su spada, a dal-e den e sklabu di sumo saserdote i a kap su orea kita afó. A dal-e, papia ta bisa a dal-e. El a dal e esklabo di e sumo saserdote Amen. i kap su orea kita afó. Ku spada bo ta dal, ku spada bo ta kòrta. E hòmber ki despues nos ta mira den otro evangelionan ku ta Pedro, ya, ku ta banda di Hesus, ku kier a defendé su maestro, su Mesias, defendé su Dios. El a saka spada, kita e orea di e soldado, e sumo saserdote. Un ta e orea la mek riba dje, ta henter e kabes, e kabes e kier a kita. E gran apòstel aki, kos ku nos ta hasi, nos no konosé nos mes, ta p'esei Dios ta un kambia nos, e ta un transformá nos, pa e kosnan ku ta skondí den nos ei, e libra nos di nan. El a kita su orea, buskando su kabes pa kita ku tur dos orea, el a kita un. Na 52 Hesus ta bis'é. E ora ei Hesus a bis'é, Pone bo spada bèk na su lugá, pasobra tur esnan ku saka spada lo peresé pa medio di spada. Òf bo ta kere ku mi no por pidi mi Tata i mesora e lo pone mas ku diesdos legion di angel na mi disposishon? Amen. Un legion tin komo mínimo 2000 soldá. Anto, akinan Hesus ta bisa Pedro, Pedro, ku otro palabra, Hey, un ta nan ta ku mi prezu? Ta ami ta entregá mi mes pa sosodé boluntat dje Tata. Mi por awor ku mi pidi mi tata manda e ta manda henter un ehérsito bin bringa pa mi. Un angel so ta sufisiente en bes di diesdos legion. Un angel so ta bati tur e grupo ei en bes di 12 12 legion. E alarma bai esta hasi un tiki natural e tempunan aki. Amen. Hesus a bisa no, no hasiel. No ta nan ki bai mi preso, nan por nan tin poder pa hiba mi preso, pero mi ta entrega mi mes den nan man pa e palabra di Dios keda kumpli, pa asina mi por bebe e kòpi, e kòpi ku Dios a buta pa mi bebe. Sinkuenta, 54. Kon anto e skrituranan por wòrdu kumplí ku ta bisa ta asina mester sosodé? Amèn. Skritura ta wòrdu kumplí ku Hesus lo tin ku muri riba e krus. Skritura no ta bisa ku ta Hudas mester a entreg'é. Hudas a kumpli ku e rekisitonan aki. Ban sigui bai. Na e momentu ei Hesus a bisa e multitutnan, Boso a sali bin ku spada i klòp pa arestá mi komo si fuera ta ladron mi ta? Mi tabata sintá tur dia den tèmpel ta siña e hendenan, i boso no a gara mi. Ma tur esakinan a tuma lugá pa e skrituranan di e profetanan por keda kumplí. E ora ei tur disipel a bandon'é i a hui bai. Amen, ora Hesus a entregá i no bringa, tal por ta e apòstelnan, disipelnan ta pensa ku Hesus lo a bringa. Ora Hesus a bisa esaki ku ta duna di konosé, hey, el a entregá den nan man, nan a sali kore, tur a sali kore bai ménos Pedro ku un disipel. Ma nos ta wak esei mas despues den otro evangelionan. Ke ta bisa kinan? Mi ta prediká tur dia, mi ta kara habrí, lokual ku mi a papia, mi papia skondí. Públikamente, mas ciele, pasobra e dia di Señor no a yega ainda, e momento ku Dios a stipulá no a yega ainda. Ta p'esei nan por a gar'é. So Dios ta warda nos, Dios ta kuida nos. Ban wak tambe den e mesun tema aki den Markos 14. Kon Marcos ta relatá e aresto di Hesus? Marcos 14, versíkulo 43. Ta papia di e mesun kos aki, pa wak kiko e ta añadí por ta na dje. I mesora, miéntras ku e tabata papia ainda, Hudas, un di e diesdosnan, a bin, i huntu kuné un multitut ku spada i klòp, mandá dor di e saserdotenan prinsipal i e skribanan i e ansianonan. Tur e kabesantenan a uni huntu. Nan ku ta pleita ku otro, awor nan a uni huntu, so nan ta so nan ta tin un enemigu komun, kual ta e Mesias, Hesus, e Yu di Dios, Emanuel. 44. Awor, esun ku tabata traishon'é a duna nan un señal, bisando, Esun ku mi duna un sunchi, esei t'e. Kar'é bai kuné bon sigurá. I asina ku el a yega, el a bai serka dje mesora i a bisa, Rabí! I el dun'é un sunchi. Amén. Na spañol ta bisa dos bia, Maestro, Maestro, i le besó. Amén. I nan a tira man riba dje i a gar'é. I un di esnan ku tabata para einan a saka su spada i a dal e esklabu di e sumo saserdote i a kap su orea kita afó. Hesus a kontestá i a bisa nan, Boso a bin ku spada i klòp pa arestá mi komo si fuera ladron mi ta. Tur dia mi tabata serka boso den tèmpel ta siña e hendenan i boso no a gara mi. Ma esaki a sosodé pa e Skrituranan por keda kumplí. I nan tur a bandon'é i a hui bai. Amen. Esaki tambe ta deskribí mesun kos ku Mateo, ku nan tur a bandon'é i a hui bai. Ban wak tambe kon Lukas kapítulo 22 ta deskribí e suseso aki, e aresto di Hesus, ku ta mustra algu teribel, pero ku ta ta yega serka e redenshon di mundu. E kos teribel ki tabata bai den direkshon di algu masha glorioso mes, pero ku a kosta nos Dios hopi sufrimientu. Lukas 22, 47. Miéntras ku e tabata papia ainda, ata, un multitut a bin, i esun ku yama Hudas, un di e diesdosnan, tabata tabata kana nan dilanti, i el a bin serka Hesus pa duna un sunchi. Amèn. Un di e diesdosnan, dus na kinan nan ta mustra mas erg, mustra e e gravedat di e kos. Un di e diesdosnan, anto ke ta bisa? E tabata kana dilanti, e ku ta den e grupo serka di Hesus, ku konosé sekretonan di Hesus, e ta bai dilanti pa entregá Hesus. Ora Satanas toka un hende no, un hende ku ta por ta serka di bo no, naturalmente e traishonnan aki ta desepshoná bo, pero bo por sigui stim'é ku e amor di Dios. Pasobra ora Satanas toka un hende ta kambi'é di un hende di konfiansa, un hende ku a kompartí mesa ku bo, un hende ku bai laga drenta bo famia, ku ta bira lomba pa bo i traishoná bo i trata di destruí bo. E Judasnan aki te ainda t'ei. Kila sigui bisa? Hesus a bis'é, Judas, bo ta traishoná e Yu di hende ku un sunchi? Amén. Kila e ta e ta e ta añadí algo serka òf bisa mas amplio, Judas, ku un sunchi bo ta traishoná e Yu di hende? I ora esnan ku tabata pará rònt di dje a mira kiko tabata bai sosodé, nan a bisa, Señor, bo kier pa nos dal e esklabu ku spada? Akinan nan ta añadí algu mas mas amplio ku nan a puntra Hesus ku si e ke pa nan bringa, ya, ku nan defendé. I un di nan a dal e esklabu di e sumo saserdote i a kap su orea drechi kita afó. Esun ta Pedro so, so nos ta mira despues tene no a menshoná ta kua di nan. Ta nan tur, akinan e ta duna di konosé ku nan tur ta kla pa bringa, blijkbaar nan tur tin spada huntu ku nan. Anto un di nan un para wara kontestá Hesus, saka spada, kita orea. Ma Hesus a kontestá i a bisa, Stòp! No sigui mas. I el a mishi ku su orea i a kur'é. Den Mateo ku Markos nan ta bisa parti aki ku Hesus a buta e orea bèk i e milager a sosodé. E ta un testimonio pa Hudas i pa tur e soldánan ku a bini. Kon nan a mira ku e orea a kita for dje hòmber su kabes, nan mester a mira e sanger i kon Hesus ta buta su man i restourá e orea. Ta un testimonio, hey, e hòmber ki ta Dios, pero tòg nan a sigui ku nan maldat. 52. I Hesus a bisa e saserdotenan prinsipal i e ofisialnan di tèmpel i e ansianonan ku a bin kontra dje, Boso a sali bin ku spada i klòp manera ta kontra ladron boso a bin. Miéntras ku mi tabata tur dia den tèmpel serka boso, boso no a tira man riba mi, ma e ora aki i e poder di skuridat ta di boso. Amén. Mas esta es buestra hora i la potestad de las tinieblas. Esaki ta bosan ora, bosan momento kaminda Dios a permití Satanas tin su momento, su poder den e momento aki. Dus Satanas a haña supuestamente bentaha, ta bosan ora, ora di maldat. Anto esaki tin mira toka nos kada un den bida kaminda Dios ta permití nos wòrdu tentá, pasa kosnan difísil. Pero e t'ei ku nos. Ban wak por ultimo den Juan kapitulo diesocho. Juan tambe, anto aki den den Juan diesocho, e nan e ta bisa ku ta Pedro ta esun ku a saka e spada. Ban wak ki Juan diesocho versikulo uno ta bisa nos. Despues ku Hesus a kaba di papia e palabranan aki, el a sali bai ku su disipelnan pa e otro banda di roi Kedron. Informashon ku den otronan ta duna esaki. Kaminda tabatin un hòfi den kual el a drenta ku su disipelnan. Awor Hudas tambe, kende a traishon'é, tabata sa di e lugá ei, pasobra hopi biaha Hesus a reuní ayanan ku su disipelnan. Hudas anto, kompañá pa un batayon di romano i ofisialnan i e saserdotenan prinsipal i e fariseonan, a bin ayanan ku linterna, flambeu i arma. E ora ei Hesus, sabiendo tur kos tabata bai sabiendo tur kos ku tabata bai pasa kuné, a sali bai pafó i a bisa nan, Ta ken boso ta buska? Aki nos ta mira un lider, el a enfrentá e situashon. E tabata sa ke ta pasa, el a bai hasi orashon. Nos ta wak den e programa anterior ku tres ora, tres bia un ora Hesus a klama den Getsemaní pidi fortalesa ke por a pasa dor di situashon. Pasobra Hesus ta Dios pero e tabata aki na tera komo ser humano. I komo ser humano nos tin nos miedunan, nos tin nos debilidatnan. Anto Hesus mes mester a klama tres ora largu pa e por a kumpli ku e boluntat di Dios. Anto e komo lider sali enfrentá e situashon. Kila sigui bisa? E ora ei Hesus, sabiendo tur kos ku tabata pasa kuné, a sali bai pafó i a bisa nan, Ta ken boso ta buska? Versíkulo sinku. Nan a kontest'é, Hesus di Nazaret. El a bisa nan, Ta mi t'e. I Hudas tambe, kende a traishon'é, tabata pará huntu ku nan. I ora ku el a bisa nan, Ta mi t'e, nan a hala atras i a kai abou na suela. Aki nan e ta relatá ku Hudas a dun'é un sunchi. Aki nan ta bisa ku e a konfrontá nan. Ami t'e, Yo Soy, manera Jehová Dios a presentá su mes na Moises. Ora Moises a puntra, Ken mi ta bisa mandá mi? So te ku e tempu e nòmber di Jehová Dios no tabata konosí. I Señor a bisa, Bisa nan, Yo Soy, Ami ta, Esei a manda bo. I Hesus meskos, Hesus ta Dios. Amèn, ta bisa. Ami ta esun. I nan a retroceder dilanti e outoridat di Dios aki, nan a kai na tera. Shete. Anto el a bolbe puntra nan, Ta ken boso ta buska? I nan a bisa, Hesus di Nazaret. Hesus a kontestá, Mi a bisa boso ku ami t'e. P'esei, si ta ami boso ta buska, laga esakinan bai. Pa e palabra ku el a papia keda kumplí, Di esnan ku bo a duna mi, Mi no a pèrdè niun. Exactamente, ta añadí, no añadí nos ku ta mas amplio ki nan, kaminda den Juan diesshete, den e orashon perfekto ei, ku Hesus ta hasi interseshon pa su disipelnan, ku ta bisa esei ku niun no a bai pèrdí, eksepto e yu di pèrdishon, kual ta Hudas, versíkulo dies. E ora ei Simon Pedro, kende tabatin un spada, a sak'é i a dal e sumo saserdote su esklabu, kap su orea drechi kita afó. Amen. Antes sigui bai. I nòmber di e esklabu tabata Malko. Amen. Kende mas detaye den esun den Mateo ta papia di un ku a saka spada, den Markos ta bisa òf ta Lukas ta bisa ku tur ta kere a bringa, Señor nos lo bringa. Pero aki nan e ta bisa ta ken a saka e spada. Pedro a saka e spada hasta ta duna e nòmber di esun ku Pedro a kita su orea ku yama Malko. Djesun. E ora ei Hesus a bisa Pedro, Hinka e spada den baliña. E kopa ku mi Tata a duna mi, lo mi no bebe? Amen, e kopa ku mi Tata a duna mi, lo mi no bebe? Esaki ta añadí aserka. Pasobra promé ku esei kaba, Hesus a klama tres ora den Getsemaní, bisa, Dios, si ta posibel, pasa e kopa aki forbei. Pero akinan nos ta mira su boluntat ku esun di Dios unu. Un ratu promé, den Getsemaní, tres ora largu, si ta posibel, no laga mi bebe e kopa aki. I akinan nos mira un hòmber desidido, No, mi no bebe e kopa ku mi tata duna mi pa bebe, dus lo mi no hasi su boluntat. I nan nos ta mira niun tiki wavering, niun tiki duda, niun tiki tambaleamentu, pasobra el a sali ku un boluntat for di hòfi di Eden. El a drenta ku dos, lokual ku Dios kier a hasi, lokual ku e tabata deseá pa hasi, i despues di orashon, Dios a ministrá na dje, el a sali ku un boluntat, Mi tin ku kumpli ku e boluntat di Dios. I si awe nochi abo ta skuchando e i bo no konosé Señor, habri bo kurason, apsetel awe. Hesus, i nos tin mira despues den otro programa kon mas el a sufri. El a bin aki na tera, el a paga e prijs, el a drama su sanger pa salba bo, pa salba ami. Bo tin ku habri bo kurason i kere ku Hesus ta e Mesias, e Yu di Dios ku a drama su sanger riba e krus di Kalvario pa bo. Inboká su nòmber, yam'é, bisa, Hesus, Yu di Dios, ata'm aki, tene miserikòrdia di mi, bin salba mi, bin limpia mi ku bo sanger, mi ta entrega mi bida na bo. Si bo hasiel, Dios ta miba den bo bida, bo ta ripara un kambio mesora. Dios benshoná bo rikamente. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.